le tāu o papatisoga lea ia leo papatiso ina i tātou ia te tonu ai le whaoraina i tātou ma mai tonu la ingo le atua o uma tātou papatiso e kāle sia sa tātou ia i fōle le te mila pepe tātou tau te leo malama po la lea me whai ia wae o au ia na papatiso i le whato alua masina le matua ai papatiso na lala no loa ina o matua o tau tu spasi fōle le papatiso na uloa le masina no papatiso ai ia whato alua masina lo matua ia mo koai le kai ama malama po la me fai ai ono la onga ne la fiong pa ia le atua ia sa hauni ane lau tus pa ia o la tato wo su nei o la fefine tom fai tala no fala wo tele i so se vahenga o paptisonga ai iai lava le vahenga e tato te taula ia nga iai o le whaataua the significance of baptism o le tāua o paptisonga le ale tāua le aso na tāua ia tātou nei o e u whaolaina ia o te teritonu le te ala na mai tō tele tātou si mailo au pia whape o mona e papatiso le vaina o mona e whaolaina si mailo au ia le li ai mo i la tōla le i tō tofu le vai ia e tāua o paptisonga nei e umalo la o onga sa hauni lo ma tātou paptisonga tele lafa ai le leino tātou papatiso au o tātou lor mafuanga na leino papatiso ia o te lo foi e tangata lana papatiso a le fata muli ane malama me na leino papatiso ia e foi tangata lana papatiso e ona la sa muli ona lana papatiso e son tek ia ai ta ua la onga lea ia o leo la so sani mai le nganga pa ia mo tātou fa malama me umalava o le ta ua papatisonga ia se so alo tusi le ma rekomta pu mua la fai tato fai tau ngā tusi fai tau mo to tusi lalo ia me foi le fa mole fa no mai sina tosu minuti ia mo le upo le tua ia ona tato malolo e foi le na tato o fai tau nei ia onga nei matus pa ia baptisonga ia ona fai to le se tala o le fai upo lima ma rekomta mua ia le alo sisi ne le lo fai tawina ia pe tatu fai tau mai e foi tatu fai tau ia ua atu foi le no uma o Iutaia ia te ia a to matangata o Jerusalema ma ua papatisoina i la to uma e ia le vai tafa Yoritana ua faali atu a la to wangsala ia me mua ne ia tatu taofi papatisoina tangata uma mai ua atu foi le no uma o Iutaia ia te ia a to matangata Jerusalema ma ua papatisoina i la to uma e ia i le vai tafa Yoritana ua faali atu a la to wangsala e ele me mana ele tupo ia tātou ranga iai pia o le mele o whaali atu ang sala ia e tātou tilo le tuspaia po le meo paptisonga ele rutu matau le ang sala po o na o le tano me tuspaia ia tusilona lua ngā lua ngam tau po e lua whai po e whasu matasi ia lela whai tau o na paptisoina le o e na talia lana upu mane fia o lea so foi o fa popo ina ai pe tolu wafe o tangata ele o lea o fa ile o tangata o le tau mate o no to tele o le tana le sa i pe tolu wafe but o te lo e o va tu mare tolu wafe ya wa au mai se foi no mero fata tau te lo e fa sto tele o ina papatiso le aso le fa o popo ile o tangata uma lo la unga peteru sala mo tangata ia papatiso lo fa popo tangata o le kalesia ile lo e kalesia o le maulea ele o se maulea lango ile te tununga foi le papatiso i to tonu i ave matangata lotu ele o se a onga tu spaia o le papatiso se tangata e fai matangata lotu o se lotu fai matangata lotu fa pe ia o papatiso i ina ia fai o matangata lotu le ele ia se a onga fa pe nga tu spaia tasi lavale awala ele no papatiso tangata ia ole awala lea la tatu taratana noai e fai loa tuai le maftanga tangata maleli ele fai loa tuai ho le wo lotu nei wa e te tau tono ia ka le sia fa pena a latu tangata e lotu ia se longa te papatiso fato ata o tangata mo ia lotuna wa papakiso o papakiso
ia olona winga ua fai ai tangata na ma tangata lotu ona lo baptiso I ele o le mauna le ona le fai mai ona baptiso ina le o na talia lan upu ia male fia o le aso fa popoina ila tou pe tolu afe ila ngā ruenga po le kalesia ia ele o se onga na mori mawai le baptisonga lotu ai o tangata in baptiso I o na talia le upu winga ia le mea lai mua mai o salamo ngā luenga mata upoe e valu fai po suma lua luenga mata upoe valu fai po suma lua e lau fai tawina ua tali tonu I lātou ia Filipo o fola le tana lei I mea le malo le atua ma le suafa Iesu Keriso ona baptisoina lea o I lātou o tane atoa mafafine ia o tangata Samaria tangata Samaria ai fai taula fai sufa mai fa longo ila la apostolo wataria Samaria ia fia lo la tua le fai mai fa longo foi la apostolo Jerusalem taria Samaria la fionga le tua ona la tua awina tu le Petero mai yana ya te la tua o fa longo a lunga e fa suma lua len fai baptisonga ina u taria tangata Samaria la fionga ne tua ia baptisonga le vai na ruenga iva me ia tu ta poiva o fai suvalu mai fai suma le valu ona pa ulo le o mea nei ona mata pesa I ni una ona toiva ai lo le o ia ua tu foi o ia lunga ma ua baptisoina ia o tangata la le sofa ya saulo o le ala sulo na ngo ya paulo ia o ile na manatua na tau waso tamalo saulo na sofa nua tite mai lan sofa nua alu sai le o kelsian mai le sila unga se fea unga pora angelu kula ia o le mea le na foi na taia le malam taia malama pa lalo ia fesili lola ia le poai ai fa mai tala le fa longo le masene tato o Yesu o le ua e sawama ia ele o lo skamale o lo sawala o le au pa ia po la occasion o lo sawana ia Yesu ia le la ia ina uma lola tu alunga au tango o tawaso ia au ia me peni unga ia fore le ia ele o ingi ia o niuna fa mai o to me peni una ia lela masange familia la falongo na masange Samoa wa iunga hi e kongo maka ia la sola le ko ulu iunga hi anga haleluya ia olala mena fai na tulo lunga Papatisoga le vai ia me ia tum tapu se fulu o le fai upo fasu mal fitu anga kusia ilalo ia ai makwa e fai kaua ia kinga inga pe o lo fa fai fasu ma fitu fa pe e ma fai e se tasi ona vavao I le vai ina ia le baptisoina ai I lantou nei o e ua maua le nganga pa ia pe o I tātou nei ia fai po fasu ma le falu ua fai atu foi o ia baptisoina I lantou le suafo le li ona ai oi lea o I lantou ia te ia lantou no nofo ma ia inisi aso ia tasi le baptisonga ina ua taritonu tangata ia baptisoina la to baptisonga le vai ia me ia tumta po sulono tapo suono fa sulima tapo suono ia fa sulima fa maile fa po suma lima o baptisoina o ia a to malona ainga ona ai oi maile o ia o fa pe mai a fai wo to manatu o au o le fa to tu ele o mai e lo fale mano no foi o purtia foi I mantou ia ole tamaitaina o li tia molon ainga uma na papatisoina suluono fai potol suma tolu I le mata pulava na a fai pu tol suma tolu lo fa pe mai wana au mai foi a teila ua I le lava I tupo ma mulu atu la ta ona papatisoina lo le o ia malona ainga uma ia ole lile ole leo fal pui ole Filipi ole saum ole Filipi ia ole na sale ole fal pui ia leo baptisoina foi o ia na lo leo na lo fangarua ngasu stupe ole lona ainga ia ko ki a pule lo ngolongo la kumoe so so panka ia ai le do ele so sola mai tala tuspa ia wala au mai Paulo ole nei mato uma au ele faia ole na ele hangai oi ia ole tapu suma valu fai upo valu tapu suma valu fai upo valu ia mai fai upo valu o keripo foi le pule I sunako
ua whātua i le li o ia malona ainga uma. E tō tele fōi tangata korinito e na whālongo ua whātua i lātou ma ua papatisoina. Ia o kiripo, ronga winga e pule sunako. Ia o ia la malona ainga uma. Lan me mua muelen whai, whātua. Ia e tele ana tali ai fesili ia la tātou whāsoa le whewhinei. Ia male mafuanga o lengtam whai tau tātou maunei. I le matapuna suma le valu whai poe valu o keripo foi le pule sunako. O whātua le li o ia malona ainga uma e tō tele foi tangata korinito o e na whalongo o whātua i la tau ma ua papatisoina. O i la le mau foi ma reko suono whai suono. O le whātua ma papatisoina e whaolaina ia. A o lele whātua e whaasalaina ia. Rona winga mana o mia fo whātua. A wa ale whātua e whaasala. Ai a whātua toi papatiso e whaolaina. Ai a le whātua lo e ilan tangata whātua i. Tartalo mai la limo tangata whātua. Rona winga le whaasala tangata whātua. Mai o le whātua ma papatisoina e whaolaina. A o le whātua o Yesu le tautala i upu ia. E whaasalaina. Mana o mia whātua. Amen. Matau pasuiva. Ngā ruenga lava nā matau pasuiva. Al whai upula lea e lima. Lea whai tau. Whapea. Wa whalongo ai i lātou. O na papatisoina lea i le suafa o lea lii o Yesu. Whai poe whāle la whai tauina. O na whai atu lea o Paulo. Na papatiso lava Ioane le papatisonga o Samoa. Wa whai atu le nuu i a whātua i lātou i le muri mai. O le keriso o Yesu lea. Wa whalongo ai lātou o na papatisoina lea i le suafa o le lii o Yesu. Ia o mele sa tupu tono e feso sa mawai mwhaoleina inisio soo. Ia mwhai ma soo o le Yesu. Ia po o whai ma o apostolo e tāla i whina ngalo ne tua. I le tau mwhai o tātou e whai tau maunei. Tātou te lo ai se leo le tuspa ia e wha tau papatisonga le vai. Pe ai se ale mea wa laion tātou matamata. E le na pau i o mau. Ai o le tātou mai tau. O le Samoa o le whātua papatiso. A whaitau fōla tala le unuka. Na o le whaitau o tua Filipo. Wha mamalama Filipo le upo le atua. I le tamai mamoe le na. Le whaitau waia le unuka. Na o na tā lai a tua Filipo. Wha mamalama Filipo. Ia whātua lo male. Male unuka leo. Mana o mia lo ia papatisonga. Papatiso. O tātou mai tawina la le te leo tala nei na tātou whaitau iai. O ia tau mai ai, o le leo tuspa ia mo sos tangata whātua. O i foi le tau o tāta mai ai le tali e sanga wha mautui na i pēle mele o papatisonga le vai. O papatisonga le vai. O le whailonga lea o le tangata ua whātua le li o Yesu Keriso. A wae mua sala mo, talia Yesu whātua lon suafa. O na whatoa papatiso ai lea, o le papatisonga la. E whailo tuai, se ngā luenga lea tua ua tupu to tonu. E le whaingo ka rui whaka i ka ia ka papakiso. Ai le lopo la mea ngā ringi papakiso. Te loa e whapena fo i se manato e manao mie wha mamana maina. Mō so se tase le i papatiso. Ai mō i tātou uma fo i wa papatiso. O le winga leo ngā ringi papatiso tātou. O se tātou tali atu lea mai o se whailonga wa aia lea. E i loa atu ai mwhailoa atu ai le laurangi. Ia ngā luenga leo wa whai ele atua i tono o tātou tangata taito o tasi. Lea ngā luenga na whai. Na tātou whātua tua loi le alo le atua. Whamama e le atua tātou wangasala. Fufulo le atua o tātou loto. O le mele mwhai tangata na whai. E sāta mwhai fufulo na loto. Whai lau tala tai au e le mawhai e waila au e se o le olanga nene fufulo tātou loto. Ai mawhai e le upua le atua. E mawhai ina ua whātua tua. Ai a apa mai le atua mwhamama i tātou. O nisi foi a onga tu spaiva mai a o le toto Yesu. O ma whape nao na whamama i tātou mai a tātou wang sala umalafu. So o le toto la Yesu e whamama i tātou wang sala umalafu. O te loe, te sila fia o fele me piko siling nganga sala. O le loto o le tangata. O le loto o le tangata e pito siling nganga sala. O le loto o le tangata e pito siling tau whavalea. O le loto o le tangata e pito siling tau whasee. O le loto o le tangata e pito siling tau wha ole. A o le loto la na e whaamama
o le tani atu lea a le loto fuati e ifo wa al paptisonga al vai o lesi lea una winga o lota no mai pe telu ele o le fufuluino le ele o le tino fa pe a wal fo e fikau ala le kere ka ele o ka ele i le vai ele o le fufuluino le ele o le tino a o le tani le loto fuati e ifo tatou va aila i le winga o le paptisonga o le o tatou loai o la wali uma ia matalenta tatou faiteu ina nei na fa ato tofu uma i latou le vai ia o le winga lava fo le fa laua i tele e fa i lo tuai fa laua i tele o se mori ma wola le fa i lo tuai ua ia le maftanga tangata mane atua mua fa tua salamo fa tua lo ia papatiso lo o le fa longa la le papatisonga o le maftanga tangata mane atua ua ta watu le lalolangi ma e o lo mori mau ua ia le maftanga mane ali o la ulea fataita inga fo lele e masana fai pe ana fai momo fo o la mama fai poipo a fa peo ile mama ya te oi fataita inga la a fa peo ile mama ya te oi le mama fai poipo o le fai longa va ia na le va ia to mata o umona e fai poipo o ile o ai tu ya o le ana le mama o le fai longa le na ole o le fai longa le o fai poiponga. Okay, fatai taila na ve esela mama. Mana uli sa mama. Fa maka fa mata e fa ilo toi o tele e fa ipuipo. Fa mata o le ase pe fa pe o le sa mama le to sisi mai le se mama fa fi au. Wala nga kuile mama ile na kuile mamola ki kiro kama ili ia wa ve esenge ke fa peses boi se va ir fe awore ia e morsi le fia fole o la mama na tu ile afem se la u fa foto a lusu lu tau sang ia le wo lima su lu o le ko o film mama me na le wo ve ese o fa le tonu na po ali mo fe fia a le winga fisile tau fa yatu fa mata e ta o toi ele fai poipo tangata pe fa te tenga la fai fiau wa le ule sanga mama fa mata tau tsi fia ele fai poipo fai fiau e foi tangata fole le fa te tenga wa o le manga ne e ta tau ona manino mama lama o le tofor tangata i le vai o le tele o fai longa va aia o le wifo tangata i le vai mua e fai lo tuai le maftanga la talata tangata mane tua ua umo na fa tua ua umo na salamo papatisolo o le fai longa leo lea e fai lo tuai le maftanga ale tangata ua iai le la maftanga mane tua say amen o le tahua i o le vahenga nei lea tātou te tamwhai tātou te tala no hai wa leo tātou loa uma o le alpapatisonga le vai o le alpapatisonga le vai Paptisonga le vai o fa tofu lalo. O wa o paptisonga le vai o lona winga o le fa tofu tangata i lalo le vai. O le paptisonga le sau ma le upo foile le eleni o le fa tofu lalo o le immerse lona winga matua lo ato i lalo tangata ia lilo ato i lalo le vai. O le winga la na atato toto maila i le paptisonga le utato mamala le leia. O le paptisonga i le vai o le atale o le maliu o le li tolu me la fai lo mai ai o le mua o le maliu o le li lua o lona tanunga le tunga mau tolu ma lona toi soi fua manu malo mai o le aluifola tangata i lalo le vai o le atale na o le tanunga o sa o le ua ta alu i lalo e fai lo tuai le mele na alu Yesu tunga mau papa e alu au lalo i tunga mau vai o le fai lo o lo ualu i lalo le vai o le fai lo tuai na o lo tanunga ua tanu lo tangata tuai tanu lo tangata tuai lalo le tunga mau vai le ala na e fai tau nei ia onga nei fai mai a fai ua faatasia i tātou maia i le Papatisoga i lona maliu faamamalama le vaenga lea a fai ua faatasia i tātou maia o ia o Iesu a fai la ua faatasi tātou ma Iesu i Papatisoga lona maliu a le tau te mamalama kau ke le i faakasi maliu o Iesu nga o Iesu anga maliu ai o le ata faatusa lea o lo tātou iai o le alu o Iesu e maliu o alu Iesu ma ave ma tātou
ai tau te whaatua lo I, ka ko I whoro tunga mau vai, ina ia tātou loai, wa identify ai tātou, whaatasi mai ia, le na alu le sātauru, na alu tunga mau, toi tū manu malo mai. O le toi tū o le tunga mau vai la, o le alua e nei le vai, e se tā ua le alua e nei le vai. E tā ua le tofu le vai, tā ua le alua e nei le vai. O le alfe au le au mai ina ua alua e tangata nei le vai. O le ata o le ola toe fuata ina. The newness of life. Ua toe sa vali tangata le ola faa. Le ola fau, le ola toe fuata ina. O se whanoanoanga tele si tangata ua omna papatiso. Ai leo sa vali le ola ngafu. O la alua o Rokeni a kasi o le ola ngala sa ia ele I kofu le vai. O mantalia Yesu sau kofu le vai ko e alu. Ko e kofu wha alua ko e sau. Ko e kofu wha kou. O le a wha se furu nga kofu res. E le sa vali o vai a kunga sa vali. O sa vali a kasi. O le ale uinga whamtalanga. O le ola ngala sa ia I kaimia le kofu le vai. O le ola ngala o mai nge ia. O le ola ngala a kasi. O Rokeni a kasi. Ya. Sa o leo kala ka malonga nga o malonga kari o ruako o ka maloa fai malonga kari ka o kolonga kari pao fai mai leo kari tato lan mela mai se ole that's Rokeni ia o ko kau le meli mai ola se Rokeni ai kas ole olanga la ke sia no le stangata o man kari Yesu ia ko fa fo maftanga ko sau ko fule vai ko sau ele isa vani le olanga fo ola le wingo le li fo la tunga mau vai le ale wingo le alu wae na tunga mau vai. O le sa vali I le o langa fo. Ta alofo le o tua o mai fai. Wa lewa o sa vali I le o langa lewa mai fifia. Wa lewa o sa vali le mele la unga mele up. Se fa e moi folau su ele kara tia matau poe lua. Ia mo le winga fa lau tele foi lo masa ni tatou le papatisoga le vai ia o se tau tinonga fa lau I tele o le tatou fatutua ia Iesu Keriso o le ata na I lo tatou fatutua le ano le atua ia o le tatou papatiso le vai al ka tia lua fai po luse fulu ia le la fai ta watu fai mai ua fa sa tau ina fa atasi ma ua ma Keriso ai o tele to ola a o Keriso o ola I to tonu ia tau o le ola foi o te ola I nei I le tino, o te ola I lava le whātua tua I le alo o le atua, o le na alofa mai ia te au, ma fōa ina mai o ia e whai mo sui, ok, vaenga mua le mau whai mai, ua whaasātau lo ina whaatasi I ma ua ma Keriso, ok, o le tala leo tala Paulo, whai mai, ua whaasātau lo ina whaatasi Paulo ma Keriso, o le fesili tu sao, na whaasātau lo Paulo whaatasi ma Yesu, le ai. Alan me o ia fai tala leo whaasātau lo ina whaatasi I ma ua ma Keriso. O le winga le papatisoga I lona maliu. O le papatisoga I le maliu o Yesu, le fai tala lea Paulo. I le mafaufau o Paulo ma lona talitonunga a totoa, sa iai ma ia I le maliu o Yesu. La sa iai ia le maliu o Yesu. E ui alava na o Yesu la na alu tato va ayatu la langi na o Yesu la alu. Ai ole alu e Yesu, ave atoa Yesu la langi atoa I lona maliu. Fai mai la tala tuspai, a fai e whaatasia I tātou Roma mtau poeono. Fai e whaatasia I tātou le whaatusa o lona maliu. Fai mai Paulo, ua whaasātau loina whaatasi ma ua ma Keriso. Ua whaasātau loina whaatasi ma ua ma Keriso lona winga, o le mawhauwhau o Paulo. Sa tutu ia I foi mai ia I lunga o le mele le sa taulo e tasi. O le maliu lau Yesu, lan tutu ia I matatou na. Jesu alau tusi Roma mtau poeono. Roma mtau poeono. Le la mata fai tau le fai poe fa. Fai poe tolu. Fai mai. Tau te le iloa ea. O I tātou nei uma na papatisoina ia Keriso Yesu. Na papatisoina I tātou ilona maliu. Ok. Se koe kau mawhai mai a Paulo wha mamalama mai le mele. So son mai le nganga pa ia. Tau te le iloa ea. O tala lea Paulo le fai le kanisi Roma. Fai mai Paulo. Roma. Ko ke le iloa ea wa uma papatisoina uma tātou. Na papatisoina uma tātou ia Keriso Yesu. Ilona maliu. Whawhenga whai le mele. O le winga nei, I le anua Yesu I lona maliu.
Elena o ia la ngalu lungo sa tau. Ngalu Yesu male lalo langi atoa. E ola le kalesia e o ia tatou. O le alu Yesu sa tau. Ngalu ma ave uma tatou sa yai ma o ina sa yai ma ulungo sa tau. Sa yai le lalo langi atoa i o le Papatisoga la lea. O le awala na whaia Yesu mo le avano tangata uma lava i le malo le atua. Ok. Whai mai la Paulu. Tau te le iloa ea. O i tātou nei uma na papatisoina ia ke riso Yesu. Na papatisoina i tātou i lona maliu. A o le kau kalango i papatisoga le vai. A papatisoga le tau ma i papatisoga i le maliu o Yesu. O le maliu o Yesu. O le na ngai uma tātou le mafau o Yesu. E o se o fia le pese le fo le na uso e tamalo ngo ia John Stance ia so ia a tala vou tamalo. Ya o pese mai le o fai pese vo le trimis waka. Sa uso te malo le pese le na ia tusia fai mai na tusi lista malo ai na ia usuina. Upula pese le fa perisi leina. When he was on the cross, I was on his mind. Au ye o ia lungo sa teulo. Sa o ye foi ma o lo na ma fau. Sa ye foi mata u lo na ma fau. O le va ai la Paulo. Sa iei foi mai ai, le alana no foi mawhaila na tala, na wha sa taulo i, na wha tasi la ua ma ke riso. Whai mailo na upu, e le o toi ola ia. O le Papatisoga lea, lo tangata ina ua taria tangata Yesu, e le toi ola ia. O le Papatisoga lea tau o le Papatisoga i le tino ke riso. O le Papatisoga le maliu o Yesu. O le aluato tangata e avea mai tu tino o le tino ke riso. O le aso lava na etelia Yesu ave mauari mau faola. O le aso fo inana na e iai to tono o le tino ke riso. Fa mama ia le atua uanga sala fufulu e le atua o tatu loto futeifo. Fa le au ngai le atua o tatu o langa tuai. O le aso la le tatu papatiso ai ile vai. O le fa ilonga va aia na o le tanumia o tatu tangata tuai ile tuunga mau vai. Fai mai la Paulo. Ua whaasa tauloina whaatasi ma ua ma ke riso. Ia mwhai fōn whai tātou tala lea. Whai lan tātou whai. Whatai tai ma mai la tātou. Ia ua whaasa tauloina whaatasi ma ua ma ke riso. Toi whai ia. Ua whaasa tauloina whaatasi ma ua ma ke riso. O le tala la Paulo. Whaasa tauloloa ia whaatasi ma ke riso. Le toi ola tangata tuai. Whai mai. Ai o te le toi ola ha. Te lo lea. Ma le toi ola. Whai lo tua oi. Wa le toi ola fwoi lea. Ngo pue li maa lea. Ua e kia i sami. Lala e ola i sami lea. O le ke le ua ola lau ele. Ele a mea kaunga hore ka i sami. Koe whai kasi lo kua oi. Wa le o koe ola ha. Kei lo le i ale o le kama whaia ki kingar kei mingi kuloua. O le kama le o le i ale o le ha. O le anga le i asole e ser kape ngaka. Kama le o ha, e kalango mai a o ha, sole se whaku anga le ia. Se o ha ua, e apea ko makasi a visiska. Se o oia sole e se leu le lei, e se lou, e se o manuia o me fai. Ese sole manuia o lo ainga, ese manuia o seu te olua, ese manuia o seu te ainga. O inga o kule vango elesi. Alko kele o kahaka kuale a veasa vango ia kausongo hau le linga. Le linga se ping ia o kausongo hau le linga. O le kama le usol ki. Kama whaia le ia se mea kalangoa kule ia o haua. O unga o di more linga. O un kore ngia. Ala o karango aku sore. A vai le faivos ka mai ki. Ola kasi se la o un kore ngia. A vai. Manga o ia laku ia ile credit. O unga o. O le i Agape ngaka. Ke lor me fa fkai le tua. Ele mau e kongu i. Fata alo fa tua fai ele mau i. Ele mau i. Ele mau i. Ke lor me siringa le anga ri anga. O au ele stangata fangota. Ele o au ele skanga sami. Ai o ke kau masangi winga mare nga kulo me ola sami. Ole i ale ole au.
e peia e whaasao mai au pēwha pēo skanga ka whangoka i o rea leo rea ue e ika le mea mana malama e fia lava ia le pōri uri e vai mai lo mana malama ika loa e sau suki le mana malama fōre e pēwha pēo sao e skanga ka whangoka i e whaasao mai o e sao e kau whape ngā lea au vai rua le wheo hai e ika kele le mana malama e ika kele le mana malama fōre ma ngā o ai Vineli, ke lo mele fai mai. Fa sa taurina fa tasi ma o ke rusa o Papatisoga le lo na mariu. Ua le toyola. Ua toyola Paulo. Am fainga ese Paulo e ku ye ka ko kai ko kas. Ua le toyola. Le toyola u le ku aku lu mo pulena. Ua le toyola la usunga na la mai, ma la usunga le mai mo mai. A o ile ua ola I tono apostolo. A o ke riso ua ola I totonu. Wai. O le ata manino e yele maule sa fai ta winner ta o matua on e le kango e ka usu e akule e ka fai ka haleluya ile ka le tia mata o poto ia ka tia mata o poto ma ia ka ko su e fa Samoa mana ia mele o fai pula lusu mal fitu fai mai a wa o auto uma lava na papatisoina ia ke riso o auto o ofu ia ke riso e pe sili kunga laka mai la maule papatiso ia ke riso pe o apostolo o le o to o la o wan fa sa taurina fatasi ma o ma ke riso ilona maliu o le o to o la a fa mai la na tala le fai le kale sia kaltia il matau po tolu fai mai a wa auto uma lava na papatisoina ia ke riso o auto o ofu ia ke riso. Ale mauna le fai mai le pata o poe lua, fai mai. A o ke riso ua hola I totonu ia tea. Mo leo toe hola le fai feau. A ua hola ai ke riso. O leo toe hola le apostolo. A ua hola ai ke riso. O leo toe hola lau sunga tulou. A ua hola ai ke riso. O le apostolo la langa la sa ola na tala. I le teimia na sui elo no langa. E le toe alialia e lunga se uinga wha saulo. Na o Paulo lava. A failanga mawhai e Paulo. Fai whakasi kako, o ke mawhai e fo. Ia. O te mawhai e fo. A fai ia o. A fai ngā ola I ke riso ia Paulo ia e ola fo. Ke riso tonu ia tātou teito. Tasi se i mei. O le vaenga tā ua na. A fai o leo toi ola au o ke riso o ola tonu i tau. E ilan fai unga mau. Fai mai le apostolo. O aso uma lava o te ola I nei le tino. Le tino lea. Mai o te ola I lava I lea, wha atua I le alo le atua. O se au ngā whare mo tātou. A whai papatiso ina tātou ia ke riso Iesu, toi papatiso tātou le vai. O asa umala tau te ola masoi fuai. E ola I wha atua I le alo le atua. Wha tālo whare stangat wha atua, le stangat wha atua. Amen. Yeah. Fatotua. Ola I fatotua. Aso uma, aso ngafua, aso lua, aso lulu, Januari ya Desemba, Januari ya liska usanga, Januari ya Desemba liska Desemba. Se yo ole afio mai ole li mai o aso uma o te ola I nei I le tino. A o tātou wola I le tino, tātou te ola masoi fuila, fatotua I le halo le atua. Tātalo mai limo tangat fatotua. Amen. Lona winga, o leo talo tana tātou lima tau te ola whātua tua, no more popole, no more koko mawalunga, kei loa mea leo lees whātua tua, no more pressure, no more stress, no more oi. E le ema se mea koe pole tangat whātua tua, amen. Aisa, o whasa taura ina, whātasi ma ua ma ke riso e o te le toi ola au, o ke riso ua ola I to tonu ia tau. Oka se maa ngai o le maulea le tala noa le apostolo. Ua matua whaali manino mai, o le Papatisoga ia ke riso Iesu, o le sau move from death to life. Sau mai le oti I le ola. Pe ngā umala tātou, tātou mai le oti, anga I le ola. Te lo tātou, tātou whioti umala. Tātou whioti umalava whale nganga. Oti lo wanganga, oti lo wanganga.
A le aso na e whaolai nei na toi tū mai ai oe mai tūnga mau o le oti. Amen. Kusa le kau whiola e kau whioki. Ai na tātou talia lo Yesu, tātou māmalama, tātou whātua tua. Mai tala tu spaya Romans full fai poiva a fai tau tino lo ngutu le li o Yesu ma tali tonu lo loto na toi whātuina mai o ia e le atua na ye uoti whaolaina oe. Amen. Whaolaina oe lo na winga wa hola wa toi tu tū mai tangata oti. Nai le tūnga mau. Tangata oti le tano tuai o tātou wanganga. Te lo teimea le talia tātou Yesu. Oka. Kelo le oki whio ila wala. Ele va inga fale tino. Ilo le ia le oti ua. Wa emo mori e whao ruma matua. Wa kule lo ka avare whakafa se e ke maliu. Le oti e nā le tino wa sa saa whapea. Le oti nā le tino. Ma ngai foi pe pe ngi fa ilonga fa ilo le oki fa le nganga. Ma uka ke vai ko la wala lai. Wiu. Ai ese foi le tamai o le tua ia. Fa ilo mai. O le asolan tatu ye tatu talia Yesu, la solan tatu tu mai ai. Tu mai o tatu nganga wa hola o tatu nganga nai le oti. Tatu o maaola wa hola le o toi maoti. Amene ina wa sau Yesu o le maaola, pa i mai le maape ye tatu hola o molo tatu. Tatu la leo tatu wola uma ya ke riso. O le rifola tangata le tunga mau vai. O le faa ilo na mai failonga. Ta o tuai tangata. O a ue ile mama ftanga ma Yesu. Pe o le mama. A pe la a tama itai marana mama ala titir mai tangata tu salo o ta o tuai au pois fole. O mongo ai tu. Fa pe nga foi kuma loi fai la ko mama. Pena tanga ta umalama e o lo ofisa ka sei mama o ide e o ofisa fa mama e ta o toile le wingo mama wa yel mama ftanga malistanga ta o le rifol vai ta o tuai wa yel mama ftanga ma Yesu wa o fa tu ye ele na o se tofufu a fo le va pera la ko la ko fu sa urunga uma le ai te le io le o fe au fa lilo lai mo moli mai le tunga mau vai amen o le fa tofula o le ata na o le tanunga. A whapea la le to tele la to ele to tofu le vai. Ia ele tanumia lava. La ua umantari e sum whato tua. Ia o le i uia le awala le o le tanu o le tangata tuai. Sa vali le ola to e fua ta ina. Amene. Ai matamata nei i le ngaruanga mtau po e lua whai po tau suma le valu. Nai whesi le pe telu po la se me whai. Me leo tala pe telu. O na whai atu leo pe telu ia te la tau. Nā sala mo ia mai e tai tasi Papatisoga ina o tau uma suafa i suke riso, mo le wha mangalo hindo anga sala, o na mauale o tau o le mea fua i fua mai, o le anganga pa ia lea. A ngaluanga mtau po lusuma le lua fai suma le ono, o le nei foi, se ale mea e te wha atuai ai, tula ia, ma ia Papatisoga ina oe, ma ia fulu se ina, ai whango longo le nei le whainga o le sound leo le leo le, la mea te wha atuai, tula ia, papakiso oe, Poi se fatto nunga folele. Se me tauna fai. Pe ano no ila mau tu spaia ai mai se la val fenga fo male tu so ngaluang. E fai lo mai ai tatou. So le anga ta tau la von tatou wol Papatisoga le mai. Ia tatou man apostolo Paulo le fai fatto nunga le fai suma le ono le ngaluanga mtau po e lu suma le lu. Tula ia. O le nei fo i se ale me te fatto ai. Tula ia mai Papatisoga ina oi. Kula i loa. E foi stangata le Papatisoga me fakuai. O le unuka nga ke ki o le unuka la unga Filipo nga luako la ko nga va. Le lope o lo la unga Filipo Papatisoga e va ai ko le unuka le vai mai lo le unuka le vai de. O ila va o ia o le Papatisoga. I Papatisoga ke minga. O inga e yelo na ta u fa le nga ya tatou. O le na u ia Yesu, o le fa tonu mai tu spaia, ma o le foi o mai temine, o le awala fa tu spaia, o le tatu wi fo le vai, o le fa ilonga va ia le o tatu maftanga ma le li. O le ta u na Papatisoga, o le ngaluenga po le ngai o inga o le usta. Water baptism is an act of obedience. So sangata lai Papatisoga. Fa ilonga usta ina fa tu le halo le di. Amen. Ia ma se failonga fala wa i telefone le failonga to luma ftanga ma Yesu wa e fatu tua le alo le tua inga ta hue ona vai nga ta una mo ta to mo le onga mo ila to uma le Papatisoga haleluya ia ole anga i mai le oti anga i le ola
ia ma le tūlanga foilele o le wha o longa vaia lea o le maliu ma le tanumia ma le toi soifua manu malo mai o Kiriso Isu o le ata foile o tatu Papatisonga o i tangata sauni o le vai i le Papatisonga ia e wha malama pe me ta opune se yo ina ua maea o na tā pena o leo tatu Papatisonga tato foile mai mo mai so tatu ainga o e ua umana Papatiso o le tā ua lea le ane mea ngarengo Papakiso nala no Papatiso mo te ustai le upo le atua lo tato lole o le Papatisonga le vai o le ngai o inga o le tangata ustai water baptism is an act of obedience alanga o lea whaatonu Yesu o e whainu malau maso Papatiso ia te la tau sua tamana tali mare ngang paia ia o le whaatuotua Papatisoina e whaolaina lo na winga o Yesu le malele whapea e tatau e sos tangata whaatuotua le alo le tua ona Papatiso ele final whapea mai mole pasta o ka ika ngei le o seki lava ngā mea o Papakisong ia o le upo le atua ana whaapea ni stel tununga o tatou ale lotu se manu o tatau o inu whaifilinga tangata ai ona o le a onga ale fionga pa ia le atua amen tatou matamata ia saulo whai ma apostolo nu ese Papatiso tatou matamata ia Yesu le isa nanga sala ai na alu le vai na Papatiso e iei le si whaamanuianga i luma atu pe a mahea o na Papatiso tangata i le Papatisonga le vai e iei se Papatisonga le ia o awina ai mo le Papatisonga la vai le vai ia lewa matana lewa iei nei salo le whaatolu nei po le whaafauna o awina i efso swani mo tatou e le i Papatiso o le whaamani nonga o le Papatisonga le au hao mo le Papatisoina o tatou le vai e le o se o onga wha le lotu e leo se tununga wha le lotu o le tununga wha le tusipa ia mo i lato umala le Papatiso ia e longo atu le aso au mai e le atua whai tatu Papatisonga ai le leo tatou tu le vai tatu Papatiso au a tatou lole winga o tatou oifo i lalo le vai ia whaamanu ia te le mai le atua ia whaatalo whale i lo tua oima whai ai ia o le au sahauni Papatiso wa le tele Papatiso tatou fo ia wa umana Papatiso ia leise me o iai Haleluya o nala na o ina le Papatisonga nei ona mo i latou ele i Papatiso ele i whaia lawas Papatisonga o le ngā luenga nei mai le lua fesu ma le valu maanga i mai tausanga nei a lewa i ele na ngona wa mai ele atua mo tatu Papatisonga ia Papatisonga la e a o na o a mo wha ma malamata i ala ma le mafuanga ma le tāua ma le ao ngā ia po la foi se tala tu spa e fatau Papatisonga ia on tanto wolo le fatino Papatisonga a ua tanto mamlam mo tanto foi o mo Papatiso o le langa foua le tanto sa vali mai ai fa fo wina i tanto amene o fa oleina i le asosuma le fa February le afe se lau i Vatolu ai Papatiso au i le tausanga lavana i le masina o mati sina mati ia na tolu a maton Papatiso amen tolu matou na wau mala uso matua ma le faife au le walu fale alupu matou na Papatiso le aso e tas ia iai lava te tununga se ia o mai lava nei taimi ia tat whalongo ina ua umana Papatiso so whalongo ku peua mao ka kingo so peua ve ese akungi avenga ma mafo le olanga ngei ua levonga ka sori so loai le lalo langi ngei ia e whawhetai i le atua o le awala whatuspa i Papatisonga leo sa o onga le lotu o vaenga nei fia wha mamalama o le Papatisonga le vai e le whaola ina isi tangata Papatisonga le vai e le avea isi tangata ma Kerusiano Papatisonga le vai e le avea isi tangata ma tangata lotu e iei le o onga tā hua tu spaya leo tamo whi whaata atu o le ngā luenga o le ustai le aluifo le vai o le tuunga mau vai mo anga sala tuai mo le tanu mio leo langa tuai ia ma o le whailonga po le whailonga vaaia lea o se tatu nonga as tangata ua fau whaatua tua le alo le atua tanu ai lo le tangata tuai i le ata le lensa ua Yesu ma Yesu ia Ioane e ao na whaatau nuu o mea tonu malapi Papatisonga la o le mea sao o le mea tonu Papatisonga wan mafafau Ioane e le tataun Papatiso Yesu mafafau no lua Ioane o Yesu e Papatiso ia Papatiso Yesu nga ia ai mai Ioane a mai Yesu e ao o na whaatau nuu o mea tonu malapi ia Papatiso lo leo Yesu a whaila o tere Papatiso ia lo na winga o sili atua o ia Yesu o Yesu le isa na ngasala ai na Papatiso ia o tangata ngasala
leo whātua tua le alo le rin wha mai le tua nanga sala. Ia tau lon tatua. Papatiso tunga mauwai na. Ia whamnia te le mai le tua so tatua inga. Ia whata lofala i lo tua oi. Ia ma e whamalo iai. Whamalo iai lon sai. Amene. Ia le li. A maise foi so tatua inga mai mo mai vi ia le tua. Praise the Lord. Ia pati fia wa au. Amene. Ia. Ia le li. Na fai tanto talo manesi lunga lo au tamatau. Au le I fai wina tanto maftang. Ya na ono fa manato tu lava le upo le tu mo tato. Hallelujah. Praise the Lord. Fa mole e ye se tau sanga fa pitola ve fie faia ma fai o tanto maftanga. E le mana onga na mai nei o se tasu tinao tanto maftanga. O le tina ia hekta o mailo na mana onga o lo o sa foi mai farma I nei stemi nei lauti ia o lo mana umia te talo mo ia ma le tina ia tina ina ia ato tolo na malosi ai mai se ia ilinga se ngase le na tu e momoni mai nei mai tuai sa tau ia te loa ai wo le mfauna anga mai ia le sa fa tani iai si ilo a o tamu tau le lau fa le o statu talo le tuo mato vala a watu le fiafin nei wa si le fia I la tu umalava lo iai mana onga o fa mano longa Mato te talo whapito mo tina ia hekta wa sila fia lava le atua ia ngase o a unga o mafuanga o mea uma wa mato wala au mawhatunuina mai uma o lo o a fia tina o lo wa whawhine ia whaleo ngā ina mai lona tino ia whaleo ngā ina mai ia ngase mai lona tino ia whamalolo ina le mana o le suafa o Yesu Keriso mato te talo foi mo le mo tina ia tina ina ia whawaulo whamalolonga I lona tino o ani whaata whale mai mani a fia to tonu lo na system po ona to tonga ia fa le mana fa malo lo o Yesu Keriso ia solo ia tinga solo ia fa le tonu to e fa foi tangata le mesa e fa ia mo mo lo fo fanga mana tu fo tama ia lia e fa lo fa malo longa ia te ia yona ao ia so ono no pona hivi ia fa pe na ona fa malo lo le mana o Yesu Keriso o le suafa I sili ngo malava ia fa lo lava finangalo ia malo lo tangata ia le tatalo lelo matou tua fa manuia foi fa waulo fa malolonga le uso ya eli le ngata ilea ia onai tamamti na matua la unga luenga foi tolvi inga ya te olo matou tama o le matou tatalo fa manuia lo ainga le ia fiafi fa manuia nisol maftanga le foi na maua mai mafuta mai fa manuia le ainga o lo ainga fa le launiu o matou ainga le fa o le ina mana tua le tatalo le nei po ia yailo wanga le matou tatalo foi fa ptomo stasio o ono fa yumulo na swafa o lo fa nao na ngase I New Zealand matou te talo I le mana swafa Yesua e sila fia o lona ngase ia whale au ngā ina lea ngase I le mana o le swafa o Yesu Keriso ia o lea la matou te talo lea tua whamanuia lo nuu whamanuia o tangata whamanuia po kalame o le vaiaso whamanuia suenga whai o le whanau whamanuia foi fuafanga uma tangata taito tasi whamanuia nuu mawhio anga ya ngai mai iai o tangata foi le vi inga ia te olo matou o tua whamanuia atili neilo toa I o matou langona ina atili lo le leima lo matango fie whatuptale ina fole oli o tangata ina ia whaima vi inga o la wafio o la matou ta talo lea lo matou o tua whaftai tele I o manuia lungo la whanau martino o Keriso la langi atoa manuia foi Samoa I ona taitai o ona iu foi ma tu maurevi inga ia te oe I le suafo Keriso Yesu wa matou ta talo ma vala au o tuai ia I lungo la whanau malava le manuia mai a te oe le atua tamale atua le alo le atua le nganga pa ia nei maso uma o le whavavau lava amen si lungo lau au tamatau tasi lua tolu to God be the glory forever and ever amen.